Non l'apo mortu deo a Marco Mameli, sichit a ripìtere custas paràgulas Giampaolo Migali, bintichimb'annos de Girasole, chi a pustis de sa morte de su pitzinnu de bintiduos annos de Ilbono, sapadu sero in Barì in s'ìnteri de su Carrasecare, s'est presentadu a su commissàriu de Tortolì acumpanzadu dae s'abocadu Marcello Caddori. Indagadu pro fertas e portu abusivu de arma, Migali at ammìtiu de aer fertu a Andrea Contu, s'amicu de sa vìtima, ma negat cada responsabilidade in s'omicìdiu. Su mortore, duncas, abarrat galu misteriosu. A Marco Mameli l'ant dadu un'istocada a petorras in carrera Santa Cecilia, a pustis de una briga cumintzada in unu tzilleri prenu 'e zente e sichia in caminu. Sa Procura de Lanusè at aviadu un'inchiesta contra a zente disconnota mentras sunt sichinde sas chircas pro iscopèrrere chie est istadu. Sos agentes de su commissariadu de Tortolì sunt chertorande parmu a parmu sas biddas de s'Ozastra, cumbintos chi su mortore siat cubadu in unu de sos comunes a curtzu 'e Barì. Sun istados dechinas sos zòvanos porrogados in custas dies in chirca de tratas chi podan azudare a cumprèndere ite b'at capitadu in cussos pacos minutos chi an mudadu unu sero de festa in una tragèdia. Ube est capitadu s'omicìdiu non b'at telecàmeras, ma sos incuirentes sun esaminande màzines e vìdeos fatos chin sos telèfonos, chin s'ispera de poder sejare unu particulare cale si siat chi podat iscopiare s'identidade de su mortore. Sa sètia in Cussizu regionale, convocada pro discùtere de su disinnu de leze baranta, est cumintzada chin sa proposta de sa minoràntzia de torrare sos traballos a sa Commissione Sanidade. Una richiesta chi arribat a pustis de sa mobilitatzione de sa CGIL e a pustis chi sos presidentes de sos òrdines de sos dutores de Casteddu, Tàtari e Aristanis an pediu de fàghere auditziones novas ca su testu in esame est diversu dae cussu presentadu in Commissione. A mudare su disinnu de leze diat dèpere èssere su pacheto de emendamentos curretivos de sa Giunta, chi pro su centrudestra e sas partes sociales càmbian sa capia de sa norma. Sa richiesta de s'opositzione l'an respinta e sa magioràntzia torrat a nàrrere chi su provedimentu in esame est petzi su primu passu pro mudare sa situatzione sanitària de sa Sardigna e sutalìniat chi in su benidore no an a mancare auditziones novas chin sas partes interessadas. Pro como s'obietivu est de tancare intro 'e custa chida. Duncas sa punna de aprovare in presse sa riforma funtzionale de sa sanidade est semper viva, ma chin d'una sètia suspesa tres bortas pro sa mancàntzia de su nùmeru legale e chin su pagu tempus a disponimentu pro sas convocatziones imbenientes tocat de cumprèndere comente s'an a pònnere de acordu sos cussizeris. A pustis de annos de garas desertas e afidamentos in pròroga, est arribbada una nova pro sa continuidade territoriale e marìtima de sa Sardigna. In s'ìnteri de sa sètia pùblica in sos ufìssios de sa Diretzione Generale de sos Trasportos de sa Regione an apertu sas bustas amministrativas de sa gara de assignatzione de su servìtziu de trasportu chin sa Madalena, Santu Predu e S'Asinara. Sas sotziedades chi an presentadu ofertas sunu duas, sa Delcomar SRL pro su loto unu chi pertocat sa Madalena e Santu Predu e sa Ensamar SRL pro su loto duos dedicadu a sos cullegamentos chin s'Asinara. S'apaltu, chi at a durare ses annos, at unu valore de belle chentuotantanoe milliones de euro in totu. S'assessora regionale a sos trasportos, Barbara Manca, at sutalineadu s'importàntzia de su resurtadu. A pustis de annos e annos de dificultades e de garas desertas, est arribbadu unu resurtadu profetosu, at nadu Manca. Amus traballadu pro dare a s'apaltu prus atraèntzia e como podimus pompiare chin prus fidùtzia a su benidore de sa mobilidade in sas ìsulas minores. In sos ùrtimos annos sas garas pro sos cullegamentos chin sa Madalena e Santu Predu sun andadas desertas chimbe bortas. Como no an a istentare a nominare sa commissione chi at a valutare sas ofertas e aberguare sa documentatzione amministrativa. Petzi a pustis de custu passàgiu s'at a pòdere assignare su servìtziu a manera definitiva. S'obietivu, at sutalineadu s'assessora regionale a sos trasportos, est semper istadu de garantire unu servìtziu essentziale pro sas comunidades de sas ìsulas minores e como chin custas ofertas si podet pompiare chin profetu a su benente de sos cullegamentos marìtimos. Su Caminu de sas Janas at a mòghere su dòichi e trèichi de aprile dae su cumbentu de Santu Predu de Sorres in Boruta e at a rucrare sos territòrios de Tiesi, Torralba e Cherèmule sichinde unu percursu a pede o in bicicleta intre istòria, cultura, paesàgios ispantosos e natura ìnnida. Unu viazu chi ligat a pare realtades ricetivas e produtivas locales, balorizande sa sienda manna de su territòriu chin un'ocru de riguardu pro sas domus de Janas. Su progetu est in s'àmbitu de su traballu chi su Centru Istùdios Identidade e Memòria est mandende a dae in antis de su duamiza e decheoto, chin s'obietivu de fagher connòschere bintises sitos de sos prus rapresentativos de sa preistòria sarda comente Patrimòniu de s'Umanidade Unesco, chin s'apògiu de sa Fundatzione de Sardigna, de sos Comunes e de sas realtades culturales ricetivas e produtivas de su Meilogu. Un'esperièntzia ùnica chi dat s'oportunidade de esplorare sa Sardigna pro mèdiu de sas prendas suas archeològicas, culturales e naturalìsticas. Su Casteddu dae como in susu non podet prus isballare, sa classìfica est metzana e sa batalla pro si sarbare est semper prus atzuda. Sas partias pèrdias contra a sa Juventus e a su Bologna ant mustradu sos lìmites de su Casteddu. Una in fatu 'e s'àtera, como custas partias si faghent intèndere e pro cussu s'iscuadra est andada in ritiru pro ammaniare in sa menzus manera sa gara imbeniente, innedda dae cale si siat istràviu. Chenàpura a sa Domus, difatis, arribat su Genoa de Vieira, iscuadra chi chin s'arribu de s'allenadore frantzesu, Pinamonti e cumpanzos ant mudadu passu e como sun a nobe puntos de distàntzia dae sa tertzùrtima positzione. Su Casteddu imbetze depet bocare s'atza pro balanzare puntos importantes e netzessàrios pro abarrare in Sèrie A. Sas bator dies chi mancan a sa partia chin su Genoa an a esser longas e prenas de pessamentos, ma at a faeddare su campu e in cue su Casteddu depet dare rispostas.